Mampu kita ya. Nah, iya Bang, iya Bang. Bye.